Shalom. Selamat Jumat Agung Madihita Amanginang. Sebelum ta mulai ibadat ta, saat teduh majohita Amanginang di bagasar rohatta, saat teduh dimulai. Amin. Hamu akadongan sahuria marpungu hitanuang di bagas jeroon laho patupahon parpunguan perningotan hamamate ni Tuhan Yesus napataridahon holong ni rohani debata naso halopoan tuhita jolma manusia perdosa taidama iduk ni hapor siota namanaon hapor suhon dohot haleaon ala nihita. Marhite parpunguata di parningotan hamamaten Tuhan Yesus on lam takas di rohata naing ma paobun debata rimasna tuhita masebalga asini rohana midahita pardosa on maredde mahita. Di sandor putih
Debata Ama, dohot gornya nakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Situani malim si songonido tamadihita, nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso mabolat sian akka pardosa, naung gawe tumibo sian akka banua gijang, naso pola ganup ari, songon akka situani malimi, mambuan jumolo pelean taringot tu akka dosana sadiri. Dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon di nama melehon dirina ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami, para sirohana sumurung doho, disude jolma manusia, nunga dilehon ho anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak ni bagi, pola mate tersilang, asa malua hami sian gonggoman ni sibolis, sai parohai mahami mamikiri panon ni anakmu, asa maruli hami, marhite siani di bagasan ni dosa dohot di haluaon, sian hamatehan na padua halion, asa dapot hami hangoluan sa leleng ni leleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni Roham. Amin. Maredde mahita. Tatangihon mapatik ni debata, ima sian Heber bidu 12 ayat 2, tabereng maiduk ni haporsiaoni, jalan na paujuk kosa, ima Yesus, nama naoton persilangoni, sikat nilas ni roha, tohap naihian, so dietongi hailaun, gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na humbar tupatikni. Amen. Marid di mahita.
Yang Mahita, ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitopa na sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai, nang sian pakateon nami na soture, rodi pangoleon nami dihisap-hisap ni rohanami, na tamasi tutudo hami hona uhum alani dosa nami i, alay na tersocol bagi do hami nuaing alani i, asi maroham di hami, ale debata nami, perdenggan basa jala para si roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, Seise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matondim perbadiai turohan nami be, asa terbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaun, gabe sahat hami Tuhan ngoluan na surasuda, na pinar bagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosa, ala ni pangalosyokku umbahin tertulang Kristus, jala binahen ni hajahaton dohot ibana terbugang. Apetu ibana pisang-pisang perhitian ni hasunangata. Jala binahen ni bugang na malum tahilala. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Mari di Mahita. Tatangihon mahatani debata, turupuk epistel di peringotan ari hamamatini Tuhan Yesuson, tersurat di Sakaria, bidusia, mamukamay siyan 10 sada sahatu 10 pitu. Hope, marhite-hite mudar ni pada badananmu, paluopu akan terbuang siyan ho, siyan godung naso marisi aik.
ai hirasior husitak juda diahu jalahu parade ia Ibrahim tu parporangan jalahu sunggul akka anakni ale Sion dopa anakmu ale tanogorik jala bahenok kumaho hira podang ni ulu balang. Jehovah sebot mangodingin nasida, gabe suda pangonan nasida, jala lutakonna akabatu ni abalang, jala minum nasida, jala marhaburan hirasian anggur, gabe gok nasida songon soaan pangarah pangarsahon, songon akka suhi nilanggatan. Ay aha hinadengganna jala aha inaulina dohonon pasibur magodang akka doli-doli jala anggur akka namarbaju ido sahatna mertua do akka natumangihon hatani debata jala naupyopsa. Amin. Mari dimahita. Porsiautay songon na hinatindak ko ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na so hatudosan natu mo palangit dohotan. Au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe sa tondi parbadia andorang sohabubuan ida tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate terpajal loibana di hau punor silang natua tubanua toru dung ditanom namulak mangolo di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pergogona sohatu dosani disima ibana paimat mulak sogo tu tanoon
mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu dosogot daing ni halamen. Tabegema korsian inahanna diuduti musia anon dohot ina Debora.
Sunggul-sunggul na parjolo, dung sipul parminggota pukul 10-on, tauduti mamuse tu ulaon na hohom pukul 10:04, na paduahon ditiki na majalo roti dohot anggur ulaon na badia, Roma anon tu jolo mar 10 halak, na patuluhon di hari Minggu 20 April 2025, ima pesta Paskah perjolo, patupauta do ibadah buha-buha ijuk, masuk jam 5 WIB, inganan di gereja Ria Mahita madohot desa. Tabigima korsian ina Esther dohot ama huria.
Mari demahita huhut papungupelian sada A dan sada B. Jesus mawali ngoluku sin pabulong to dikit
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion manang Jumat Agung ima na dienet sian Evangelium Markus bidu 15 ayat 33 sahatu ayat 40 sada. Tapai hutihut ma hamuna kadonga sahuria huzahama songonom mahatani tuhatta. Alai di hosniari songgop ma na holom tu liat tanoi sahat rodi pukul tolu. Jadi di pukul tolui marsuara na balgama Yesus majouhon. Ale debatakku boasa tadi konomu au. Eloi Eloi lama sabaktani. Jadi adong madeba na jongjong disi na ubegesa. Gabe didokma si Elia do jinonai. Alai marlojong masahalak manornopon limut tu asom. Dilohotton mai tutolong laho painum ibana. Huhut ma didok. Atong taidama manang narosi Elia pai zurhon ibana. Dungi marsuara naguguma Yesus laos tos mahosana. Jadi maribak bola dua mahire-hire na dibagas joroi sian gijang tutoru. Dungi di ida letnan na mangadupi ibana songoni hape parmatena gabe didokma natutudo anak ni debata halakon. Manatap-natap do sian nadao deba ina-ina songon si Maria Magdalena, si Maria ni si Jakobus na uposo, akup ni ina ni si Joseph dohot si Salome. Di ihuton na sida do ibana laho makkobasi uju di Galilea do pe ibana. Dukon ni laddo pe akana asing narap nakok dohot ibana tu Jerusalem. Ido sahatna hamunaka na hinaholongan hurian ni Tuhatta turupuk jamita sadariomma bagian parpudi panaunon ni Tuhan Yesus di natarsilangi ibana dungi tosma hosana. Dinalahomate Tuhan Yesus di hau pinarsilang masado akatadda nasoheado pe masa berbagai peristiwa yang tidak pernah terjadi, peristiwa yang tidak lazim. Alailas oddo tadda na mga lusi sudah kapikiran taringot tu hamesiason ni Tuhan Yesusi. Oddo mangalusi akka rohana soporsea dope taringot tu hadirion ni Yesus Kristus anak ni debata. Alani tarisihi makka manginang parjolo tazaha majolo ayat 33 di hata Batak dohot bahasa Indonesia. Rap mahita majaha. Alai di hosniari songgop mana holom tuliat tanoi sahat rodi pukul tolu. Pada jam 12 kegelapan meliputi seluruh daerah itu dan berlangsung sampai jam 3. Om manak kaningani sada tadda nasohea masa dope. Totumolo di patongon tuaka proses-proses alami tu gerhana do takana asing ternyata dang Jepang. Atau ngahado lapatanna, ahado makna di hahulomon na masa uju tersilang Tuhan Yesus. Atau tuak kadamang dok dainang
Jumolo jolo tapar hatopot nakindang gerhana matahari. Dang fenomena debu padang pasir di musim kemarau. Dang habok niari nama dok naneng Roma udan daong. Alai tung tadda doi natagohari peristiwa kosmik na mangodolhon tung tutu si tutudo Jesusi anak ni debata. Alanido torop akka ahli teolog manang penafsir Alkitab mangaleo pangalapation memberikan makna kepada kegelapan yang terjadi saat Yesus disalibkan dan mati di kayu salib. Nataguari nak kaningani peristiwa kosmik. Akadia mayaka manginang na parjolo ima haholomoni ima tadda rimas ni debata. Itu adalah sebagai simbol murka Allah atas dosa-dosa dunia. Natutuak kadamang dok dainang hamunak kanahina holongan molo di padan narobi haholomoni manang kegelapani sering doi di padomu tu panguhumon ni debata kepada murka Allah. Taingok ma di Keluaran manang 2 Musa. Salah satu tulah yang terjadi di Mesir adalah kegelapan. Haulumun. Jala dia kabuku ni panurirang pe akadamang dok dainang. Haulumuni ido manggabarhon ari ni Tuhan manang panguhumon ni Tuhan. Pabua nanang umon nado portibion alani dosani hajol mauni. Di tikitar silang Yesus disalipi, dihau pinar silangi. Dia sedang menanggung murka Allah atas dosa umat manusia. Tarimas debata alani dosa ni jolma alai di bagasan holongna justru hukuman itu bukan kepada pendosa, bukan kepada kita, melainkan kepada anaknya yang tunggal Yesus Kristus Tuhan kita. Manghumi portibion alai ikon ape tu abarani Yesus ma uhuman alani dosa ni hazol motai. Napa duahon akadamang dok dainang hahulumoni ima tadda naunggo tap persaoran lambang pemutusan hubungan, dan itu juga dirasakan oleh Yesus. Ale debataku boasa tung tadi konom wow. Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Di saat itulah terjadi pemutusan hubungan sementara antara Yesus dan Bapa karena dosa. Dosa seluruh bumi, dosa seluruh umat manusia yang ditimpakan kepada Tuhan Yesus. Alani dosa itu. Tetapi ini bukan berarti Allah tidak mengasihi kita. Dang naso dihaholongi debatahi ta. Jaladang naso dihaholongi debatabi Jesusi. Dang alani i. Alayala ni ukap ni roha manang kerelaan ni Tuhan Yesus. Dia dengan sukarela mengambil posisi kita. Posisi kita sebagai seorang pendosa di hadapan Allah yang kudus. Yesus mengambil alih dan menempatkan dia sebagai seperti pendosa untuk menggantikan peran kita yang seharusnya menerima dosa. Dungina patuluhon hamunak kadongan hahulumoni imatadani pajuaon ni zolma tu hatiuron. Penolakan dunia kepada terang. Hamak kamanginang di Evangelium Yohanes 2:12 takas do di Tuhan Yesus. Audo panodang. Akulah terang dunia. Alai hahulumon na masa ujutar silang ibana ima tadani naso olo be portibion majakon panodangi na tiuri. Dang di Jakob be dunia menolak terang yaitu Yesus Kristus.
dunia sedang berada pada puncak kebutaannya secara rohani, sehingga tidak sedikit pun dapat lagi, matanya tidak sedikit lagi mencelikkannya untuk melihat sedikit yang baik pun dari Tuhan. Aina so diboto nasida doa peristiwa taringot tuna pinatupani Tuhan Yesus, mereka tahu diboto nasida do sudah yaka nauli akan nadenggan sudah ma akka tada halongangan tanda-tanda mujizat yang diperbuat oleh Tuhan, mereka lihat, mereka saksikan, tetapi oleh karena kegelapan rohani mereka, semuanya itu menjadi terhalang. Imahulumuni, dunia sedang berada dalam puncak kebutaannya secara rohani. Alainang pesongonya kadamang dok dainang totu dang hahulumuni anggo ujung ni saluhutna. Ala nasai tahalas sonima tuluari dong hama matenai hehedo Tuhan Yesus, dia bangkit kembali dengan kuasa yang tidak bisa dipadamkan oleh apapun, kuasa kebangkitan itu. Jalan apa opaton hahulumuni ima tadda kegelapan sebagai tanda duka cita yang mendalam, habot ni roha. Basa marbaju nabi rok kita sude asing yak kamanginang parhalado. Basa nang marbaju nabotar. Kegelapan ini, warna hitam ini kita maknai sebagai tanda duka cita. Habok ni roha. Natabayak ko nakamanginang molo mungkin marhitiak ka film taringot tu Yesus Kristus. Songoni matorang na di Golgata alay tiba-tiba toluzom di dokon mulai sa jam 12 sa 1 jam tulu itor makolom sa rinay tatapatakas dang fenomena alam biasay na songon na mungkin boy tabereng sa rodi zamano ni sarani gerhana matahari dohotak kana asing alay ido tanda ilahi na patuluhon hade bataon ni Tuhani. Gabe sudema akan tinopanai marhabot ni roha. Sude akan tinopanai berduka cita. Langit pe manilu, mata niari pe didok kemaila, pataridahod dirina. Marnida mamereng nama nopa ibana diuhumi si topai banai. Dia begitu dalam duka cita. Alanido saya tak pakai tamaknai do molo warna hitamon sebagai makna duka cita. Alania kadamang dok dainang dakola sekedar peristiwa fisik, tetapi pengungkapan spiritual partodion sian holong ni rohani debata di sitaonon ni Tuhan Yesus di bagasan hahulumunima di pataridahon. Tutu holong dorohana mamereng portibion nang pemarsak ala ni dosa na digambarhon hahulumuni. Peristiwa na mangihut hamak kadongan Ramajo hitamadzah ayat 38. Ya. Jadi maribak bola dua mahire-hire na di bagas joroi sian gijang tutoro. Ketika itu tabir bait suci terbelah dua dari atas ke bawah. Omang kabarhon simbol nengabuka be akses langsung tu debata. Hire-hire manang tabir bait suci itu sebenarnya memisahkan ruang kudus dan ruang yang maha kudus. Ruang maha kudus tempat dipahami diimani bahwa di sana hadirat Allah diyakini tinggal. Jadi holam malimbolod do nabuhi masuk tu si ipedang terus hola ditiki diguari may hari raya pendamaya do manang Yom Kippur hola ditiki ido boy bongot tu si tujuan na kamanginang mabuan pilihan pardenggana do pardamian biru-biru ma dipotong dipilihom may gabi pilihan alai dinamati Tuhan Yesus riba dua mahire-hire. Apa yang menjadi pemisah antara manusia dengan Tuhan
telah dibuka oleh Tuhan Yesus. Akhirnya kita diperdamaikan. Dang bebiru-biru na binuannya kamalimi benagabe pilihan. Alai mudar ni Yesus sadiri ma iman atagwari biru-biru ni debata. Anak domba Allah. Jadi tabir itu adalah simbol pemisah antara Allah yang kudus dan manusia yang berdosa, dan melalui kematian Yesus itu dikoyakkan. Akhirnya kita menjadi satu. Ido tabona kamanginang hita Kristenon. Laho mangadop debata dang pola godang birokrasi, songo birokrasi ni pemerintahan. Martangiak kita pitor langsung ma di bagasan goar ni Tuhan Yesus, tidak ada yang lain. Imatabuna holan ibana nama sasada ibana nama perdengganan nah pada mehok kita tu debata. Nah secara liturgis itu bisa kan kita maknai tentang tugas liturgis para gedda dalam ibadah-ibadah. Ditikina asing boy mai ta dalam ya lain akan ingani nunga buka behire-hirei pemisai nunga di pasada Yesus kita dok debata dang adong besekat pemisah. Akhirnya kita memanggil menyebut dia sebagai Bapa yang baik. Ama naso adong be batasna gabe anak kita. Odo nekon gomal di bagasa rohata hama mate ni Tuhan Yesus Kristus tung tutu situtu do pardengganan dohot pada mehonita zolmatu debata. Alani sada sikap dohot pakka porseaon nagabe turuat tadi hitak kadamang dok dainang laho merespon hama mate ni Tuhan Yesuson. Di surat tomai di ayat 30 sia. Rakmahita muse majahosa ya. Dungi di daletnan na mga dop ibana songoni hape parmatena gabe di dok ibana natutudo anak ni debata halakon. Letnan yang tidak sebelumnya tidak mengenal Yesus, bukan juga menjadi pengikut. Mulata refleksi honak kamanginang dohot tita sahro di zamanon partikia sinuangen dan mungkin hita naro di ibadahon. Kebanyakan orang melihat keilahian Yesus hanya dalam kuasanya melakukan mukjizat. Hola di marhitiak kata dahalongan doboi persea zolmatu Yesus. Alaidang anggo marhite si taunon. Gudang addo songoni. Molo di persauli hot torop zolma kanauli na denggan pasu-pasuna marlobi-lobi anggo dio ibana ma mauliate ma Tuhan. Hira na persea nama ibana di si aladung di zalwak kanauli na denggan siad debatan. Dan itulah orang-orang yang terlibat dalam arak-arakan ke Yerusalem. Ala di do malu makana marsahiti adong na mangulu di pamate. Ya di bereng nasida Yesus mardala di sisi ni tao. Di leon 5.000 halak mangan marhite 5 roti dohot 2 deke ini dia. Dan barangkali sekali lagi mungkin kita pun seperti itu. Hola dia tikia parsauliani dalam tadokon ngaporseha auto debata. Alani ido zolma selalu berusaha mencari Tuhan hanya untuk kepentingan dirinya. Malum siapa persahitonna pitor mangomon ya sudah tiga-tigana. Alai ibu hado ditiki hamaulod dohot di si taunoni. Boy do tabah porsiauta. Sejalan dengan itu amanginang penangkapan dan penyalipannya menjadi alat untuk menganulir keilahian Tuhan. Dusaha di Yerusalem ditakup. Medok konak kana toropi. Nulis tilenwang etar takut dok. Berarti dang toho. Bergabus doi. Ujungnya ibana mamadok nggogo persilakom. Inilah dinamika bagaimana kita beriman yang benar kepada Tuhan Yesus yang disalibkan itu. Jangan pergumulan persoalan kehidupan kita menganulir keilahiannya dalam iman kita. Alai ikut taparhatopok do. Songon sahalak soldaduon. Di tengah-tengah kelemahannya hanya sebagai penurut perintah yang memiliki garis komando. Tapi justru mata imannya dicelikan oleh penderitaan dan kesesakan Tuhan Yesus.
Dia mengenal Yesus sebagai Mesias justru di saat kelemahan Yesus sendiri terlihat di kayu salib. Di sido bohado hitak kamanginang. Di dai mana do hamuliaon ni Yesus justru di bagasa si taononi. Di idai bana do hade bataon ni Yesus marhite hama matenai. Tungi se matutu halak nong honat tu kam madokon alia mang. Saya marpamati maroham di nasida. Aidang di boto nasida naniulanai. Ahaman yan nasoy boto. Waduh hitak kamanginang. Halak batak melalui dege zolma pakna pangarimasod doi bana satu ubun-ubunna. Apa binigay bariba mulu terdege ni halak pakna, maaf mas, kaki saya di bawah kaki mas. Anggo ita do, ena saya si malolong muro, dang si malolong na dok, nasing na dok. Disitulah dia, memang dia ini sungguh adalah anak Allah. Pengajuan pengampunan itu menjadi cerminan yang memantulkan kepada hatinya sehingga membangkitkan imannya dan mengaku bahwa Yesus itu adalah anak Allah. Hama kadamang dok dainang bohama dok tita, bagaimana dengan kita? Di zaman on nuaingon ahado nama baik kita boy maka porseai Yesus Tuhan huhut maka nguluhon aporseau ni di nama dala ni nguluta nato tu di bagasa dinamika susah senang, sukacita dan duka cita bergumul di sidung nguluta bohado hita manada Tuhan Yesus. Ahado na boy mabay kita maka porseai Yesus huhut maka nguluhon aporseau ni di nama dali nguluta na kamanginang. Tentu ido na nituntun ni perayaan perningotan hari hama mati ni Tuhan Yesus. Tagamo saya dopat tado kasusaan ala ni haporseaon. Hadopat tado hamaolon ala ni parsihotot ta porsea. Jala tagamo do boy do dang apala jupang ta akka halongangan manang peristiwa-peristiwa spektakuler nagabi alasan dihita laho porsea tu debata. Ido nak kaningani kekristenan kita di zaman modern ini kita dibangun untuk menyaksikan mujizat-mujizat yang luar biasa supaya kita percaya. Ido saya dipamasak KKR nabatuduh nak tanda-tanda mujizat. Praktek-praktek beribadah sekarang ini di banyak gereja menampilkan bagaimana kekristenan itu digiring dan dituntun kepada hal-hal yang luar biasa. Sehingga kurang menyadari hal kecil yang justru adalah berkat Tuhan. Mulu marhosa hita sonariak kamanginang asini rohani debatadoi. Ido, alanga gudang na halus. Mulu tiuro hatta madalani arioda mujizat doi di debata. Ido, alanga gudang na stres mga doping uluna. Mari kita seimbangkan antara dian berhadiah saya ada membuat nomor itu hadiah na jutaan saya lima kirim SMS pitur dapo undian berhadiah tahirim patu paun ni debata sesuatu nama bagi kita persea marhitiak kata-tanda halongangan manggohi pikiran dok rohata alai taida mangulut tao di bagasan pakokopon nai di bagasan asin rohanai na terus mardalan dohot madaya kadenggan basa tada halongangan doyak kamanginang ati pe mungkin menurut kita ngaso mali sipatan ibayak do pagi-pagi dungdungoy ba mo lihat Tuhan marhosa do PHP au may yalak na budari dang adong bepersoalan pe. Jadi kaum pietis yang menciptakan lagu buku ende kita ada banyak yang selalu dan salah satunya di situ menuliskan sai padau masyak kami hamatean natopu ninnakan barani do hita madok songonitang yang taborong ini HP sabi norna ido pangidoatta hamatean natopu borong ini di nasuta boto padahal itu kebutuhan kita alayo do mabiar hita mangido nang PI tarsongo kalak batak do manaringoti namodding di zebu hadokon setebi zebon molo manaringoti namodding tiki borongin hutan amin setebi borongin na
Om makamanginang persiajaran. Hamamate ni Tuhan Yesus om mengajar kita makaposi debata, makaposi hagogoon na namabok kita, tu hadameon ni roha kedamaian hati. Asa totong tahalasong ngulu taon, ngulu naung hinokop ni Tuhatta. Ngulu naung di pasari-sari Tuhatta. Gabilas marohatta. Rap dohotima, amanginang, molo tapake sada momen Jumat Agungom sakramen Ulon Nabadia. Tong mata patoditan turuhatai dang sebagai tradisi yang harus berlangsung. Tetapi sebagai bagian dari pengkualitasan spiritual laho majalo dengan bahasa ini di Batak. Ada nilai-nilai yang harus kita imani benar-benar di sana. Parjolo ima hasesaan ni dosa. Ngasesa dosa pos maroham ninna. Paduahon makirim di dengan ni basa ni debata ala dohonon ni pakubasi maanon asa diho hanguluan sugut supaya kamu menerima kehidupan yang kekal. Isena soolo ala ni molo neng taruli hita di hanguluan sugut na pinaradi ni debata berarti komardame do hita di tanoon. Dang adong inganan ni naso mardame di Banua Gijang. Jaladang adong sasitong na inganan nina sa olo mardame di bagas gereja. Ido sugesti suku-suku ni olo doho mardenggat dohot dongan na mangarsahiho. Ano mo lido song nitoringo ma isi do na mangarsahiho. Ito mardame maho perjuloy bagas aroham. Jalo maulon na badiay ditanggayan non torjalang ma. Karena sia-sia kita melakukan itu kalau kita justru terus memelihara kebencian dan dendam itu di dalam hati kita. Yesus mate dangadong dendam di bana tuakka nama ben ibana mate ala ditangyakon atong hita pita tiru makamanginang tajakkom ma tajalo may gabe pardengganan na pinatumar ni debata jalo hamu maun pangan ma dagik kudoon jalo hamu maun inum ma mudar hudoon darah dan daging Kristus telah mendamaikan kita dengan Tuhan ala ni mardami jala mardenggam mahita ala nunga dipadenggan marhite hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mauliate Tuhan di barita naulimina ku jalo hami. Nasay patodito tuhami asa gomal gomos hupeop jala huwa porsiay hami pakkokopon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nunga dipadenggan ho hami ali Tuhan Yesus rap dohot de bata amai. Nunga dipadame ho hami jala nunga ribak hire-hirei nama bain tung dangadong be jarak dangadong be parbulatad di hami. Alay nunga sada hami rap dohoto ali Tuhan di habangsa para siami alani luas mahami maday dengan basam ganup tiki marhite pakkokopomi asa huida hami habal gaumu na mangurut ngulu nami dohot na marbaga-bagahon hanguluan na manotong rodi saliling nililing na di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari de mahita sian buku de nomor 26 di sima hita pasaton piliata. Maralo
Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, masuhata ma ulaw na badia, adorang so tapuka, pinasaha ma tu saluhut na ruas ni Huria. Atik tung adong natongon waeng di bagasan parmahanan ni Huria, manang nahona RPP, dohot akan na so makatidakon haporsyon na dope, manang menyaksikan iman, asa unang majolo pasidohot, di ulaw na badia, natapatupa di bagasan sadaryon. Tapasonang marohata, maridihita siyan bukuede 152 ayat sada. Dameni dibata na sumurung siyan saluhut roha, ima mga ramoti ati-ati muna dohot roha muna, marhite-hite Kristus Jesus. Amen, martangiang mahita. Ale Tuhan dibata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang. Asiroham topo mahami na pungudison, adorang hupangan hamian non parpadanan na badiai, lehon matod di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pargugoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului, saitaiti rohanami, asa lam malungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akanaong pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiay, di baheni tatibang majumulo, manang natau hita marulaon na badia. Asa unang hona uhum manang isis yan hitaon, ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau, mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan nadohot marulaon na badiya, unang be dioloy si bolis, unang be didakdati mardosa, tung padaw hamu marohamu nasyani, tunggo tapon hamuma hosom dohot lateni roha. Alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Naung mati jala naung mula mangulu humokop hamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi majolo rohat tabi. Jala alusi hamuma nahusukut tonon. Jongjong ma hamu. Di parhatutu rohamdo, halak perdosa hosian hatutubum, dohot alani pangalau sim dipatik ni debata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Namarsak do roham ala dosami, jala dipangido roham naing malua ho nuaeng siad dosam, molo songoni roham. Dogma olo. Di parhatutu rohamdo, naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa.
ibana naung mate dohot mula mangolu humokkop ho, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatu roham, dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham, lateni roha dohot hosom ni roha, akub ni olo doho mardenggan dohot halak, namangarsahiho, jalana olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapauduk bima rohata, jala tatopoti masudi dosata, ihuton hamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami, ay jojo hulau si hami patikmu. Tama doho na uhumu hami nuwaing dohot sugut. Molo balos sonommu tuhami, hobar tu pabahenan nami. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehommu humokop hami. Ala ni iu bahen nahum hami mangido tuho, asima roham di hami. Say jalo mahami, say sesa masudedo sanami. Jala lehon tod di parbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Doho mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tano odo pehami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna. Jala na mauas di asini rohani rebata, say saha matuhamu nahina porsyaan muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna, nung ngasesa saluhut dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Amen alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut maloman ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ay horo na puna harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon saliling ni leleng na. Amen. Hudul maham. Maridihita sa bukwede 157 ayat 1. Atong tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu borngin nai ujutar jehe ibana. Di dogma mauliat. Di ponggolima, di parlehom matu sisian na huhut ma didok. Jalo hamuma, jalapangan ma. Dagiku doi na nilehon tuhamatean humokop hamu. Bahek kamu masongoni, bahen parningotan muna diaho. Jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani. Didok ma mauliate. Di pasaha ma tu sisian na huhut ma didok. Jalu hamu maun sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru maun marhite-hite mudarho. Nani usehon bahen hasesaan ni dosa. Say baik kamu masongoni. Bahen parningotan muna diaw.
atong romahamu. Nunga radisude, ida jala day hamuma dengan basani debata.
Iman
tapasonang marohata martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata alito diku, jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata alito diku, jala unang tung halupahon denggan nibasana sudena. Ibana domane sadosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho denggan basa dohot asini roha. Parasi roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahen tuhitan aho bartu dosata. Jala dang dibalosson tuhitan aho bartu hajahatota. Songon asini roha ni ama tu aka anakonna do asini roha ni Tuhan debata. Diakka nama kabiari ibana. Nunga takas dipatuduho debata holong ni rohanai tuhita. Dinamate Kristus humokop hita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahitan waing siar rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata, olak nion rodi saleleng ni lelengna. Amen. Mari de mahita laos jongjong mahita saluhut. Tatangyakon mapeliata. Halide bata amanami na di banwa gijang. Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parasi ang hami pilihanon. Pati bulhon harazaon mo ditong-atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huida hami holong ni roham na gudangi. Gumodang doi sian holong ni rohani ama-ama dohot ina di anak konna. Tung naso tertibang dogodang dohot arga ni silehon-lehom mu di hami. Ay anakmu nasa sadai disuruho gabe jolma. Manaon pardangolan isahisak dohot pastap-pastap. Gabe tarpajal ibana jala tuhamatean humokop hami. Mauliate rohanami, ala nang sae utang nami jala malua hami siad dosa, sian hamatean dohot sian gomgoman ni sibolis. Ala ni pujion nami magwarmu na badiay, ala nang dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, naung mamorsad dosa nami dohot dosa ni hajol maun. Mauliate rohanami tuho, jala pujion nami mahorro di saleleng ni leleng na. Say tatap mahuriam na hinokopmu, jala na pinapungumi.
Sai pahot madihami hasesaan ni dosa dohot damen na pinatupami. Sai paiyas jala parbadiai mahami asa tarbuan ho hami tu banua gijang pasaron hami tu akka na badiai. Sai bunuh jala parsilakkom majol manaburuhi dohot sakap-sakap naroa na di bagasan hami. Asa unang marlidang hami madapoton ama na di banua gijangi. Hu pasahat hami madiri nami tuho jala hulehon hami rohanami bahen inganamu ala naung dihokop ho hami diho mahami jala ho dihami. Sai unang loas hami sirang sian ho dongani mahami jala saor maho tu hami. Sai patugu maha porsion nami tuho asa hotlak kanami ro di ujung ni hamatian. Sai ramoti ma akaruasmu na mamaritahon holong ni roham dohot dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami dohot raja nami. Sai asi maroham ingot mahami diha sangapomi jalabuan hami tuhasonangan na nilabung ni debata. Amin. Alea manami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarihon hanguluan siapari. Sesama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jala jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasarohon ma damena tutodim. Amin. Di gijang mahita marsi jalangan di juluon lau siap pitu na di sapingom haruar di soma jongjong sudi parhalad.